Ech begréissen iech dann zréck zu engem neie Let's Show vun menger NES Mini Rei. Excitebike haut gëtt dann duerchgeholl, 1984 ass et erauskomm, respektiv op der NES selwer 85. Sou dat do wollt ech net, voilà. Challenge Race, mir ginn mol den Eent elo kucken. Et ass ganz einfach, et ass e Spillchen dat och just ee Part kritt. Sou, elo muss ech kucken hei Gas ze ginn. Voilà, do fuere mer. Dat hei ass elo Time Trial, dat ass Selection A gewiescht. Selection B ass mat Géigner, déi fuere mer natierlech och nach herno. Sou, hei gesitt der et, et ass net komplizéiert, et ass e bësse sou, kann ee soen, de Virgänger vun Trackmania. Just dat hei eben alles riicht ass. Mee fir déi Verhältnisser, dir wësst jo, Joer 1985 ass alles Net schlecht gemaach. Hei sprange mer och eng Kéier op. Wow, dat do war schéin. An nach eng Kéier, well et sou flott ass. Dir mierkt also, en ass net sou schlecht. E kann net nëmme Mario Kart spillen, mee herno gëtt nach méi schwiereg. Mir wäerten et gesinn. Et ass e Spill, wéi gesot, hei hu mer eng Time Trial Déngens. Mir maachen déi elo als Ufank, fir e bësse eranzekommen. An da giff ech soen, maachen ech herno eng Kéier de Recap vun der NES. An da maache mer e puer Coursse géint richteg Leit. Et soll jo e bëssen och Action sinn, well ech mengen, wann dir mir dat hei emol 10 Minutten nokuckt, déi dat elo schonn ofgeschalt hunn, wa mer éierlech sinn. Et ass och am Buch, et gëtt net vill driwwer geschwat, et ass einfach e Spill, du hëls däi Motorbike an du fiers. Du kuck, kuck dass de eens gëtt, kuck dass de fléie léiss, hoppla. Voilà, mat der Zäit misste mer awer gutt ënnerwee sinn. An nach eng Kéier, well et sou schéin ass. Sou, kucke mer hei erëm virun. Schéin Finish, voilà, 1,7. Hu mer dee gepackt, gesi mer dat do och eng Kéier. Mir sinn éischten, it's a new record. Voilà, your time 1,771, best time. Voilà, an da kucken ech eng Kéier ze resetten, well Time Trial, dir münd do gesinn, et sinn zu 5 Coursen auswielbar. Ähm, mussen net all eenzel Time Trial ginn. Selection B gi mer da lo kucken. An do ass nach Designs, do kann en och selwer designen. Ech giff soen, dat loosse mer och sinn. Mee ech soen einfach, dat ass Virgänger vun Trackmania, well mer mëttlerweil en Trackmania-Hype an TL hunn. Voilà, d'Twäi géint hu mer gespillt, da giff ech soen, mir ginn eng Kéier den Tech 2 eis ukucken. Mir sinn de rouden Heini, giff ech emol hoffen, ne? Voilà, mir hunn de Start verféilt. Tossi a Mario Kart, oh lalalala, wa hien, wat hien do gezofft huet, géif ech och mol gär wëssen. Sou, dat do hu mer gutt hikrut. Hëppla, Kolleg. Gi mer eis e klenge Blues sichen. Kucke mer mol hei virun ze kommen. Dir mierkt also, et ass e bësse lo Action dran. Et ass och lo déi éischt Kéier, wou ech et mat Géignere spillen. Hëppla, oh mäi Gott, dat do ass MLG gewiescht. Mä e klengt Spillchen ab und zu kann et roueg spillen, wisou net, géif ech mol behaapten, ne? Léiers du mol riicht ausfueren. Ach Jong, ok, da wësst der wéi dat do ausgesäit, wann een engem aneren drop knuppt. Lab 1 ass gemaach, ech weess net wou mer dru sinn, mee et leeft zimlech gutt. Sou, ech mengen mir hunn d'Féierung, kann dat sinn? Voilà, mir kucke mar virun. Wou kommen déi Leit dann ëmmer dohier? Mir sinn dach just zu 4 gestart. GGs. An déi iwwerronnen ech d'Leit mëttlerweil, kann dat och net sinn. Ech géif soen, dat ass einfach just for fun. Ass et einfach, dass de Géigner et solls hunn. Hou, wou, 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 dat do war erëm gutt. Sou, mir kucken dat do erëm e bësse méi gemütlech ze maachen, e bësse erofzekommen vum Hype-Train. Sou, do réckelt se elo ewech. Wéi, wéi, oh, wow. Wéi huet deen de Boost krut? Holy moly. Jo, Excitebike, dir gesitt eng Kéier, ech spillen et just un. Jo, do hu mer warscheinlech Plaz verluer. Good job. Et ass do och net méi ze zielen. Et geet einfach Let's Show. Et kritt och just ee Part. Mir sinn Éischte ginn. Try the next track, géif ech da soen, ne? Jo. Best time war déi do. A lo kucke mer dann den drëtten ze meeschteren. Ech géif och soen, dëse Part ginn déi 5 Maps eng Kéier dann duerchgeholl. Sou, du réckels emol, Kolleg. Ech muss an de Cactus nach virun Silvester, also da weess Bescheed, ne? Hashtag Cactus. Mir kucken, oh mäi Gott, dir sidd sou pro. Bon, da si mer alt scho rëm vir, ne? Mäi Gott, sou geet dat. Mee ech verstinn net, wou déi Leit ëmmer dohier kommen. Holy shit. Ass dat einfach Troll oder sinn et wéi Items a Smash? Deen Witz hätt och e misse sinn. Mee schreift mer och mol an d'Kommentarer wéi ass bei iech Excitebike? Lol ok dat hunn ech ewech geditscht. Ah do hunn ech elo missen esou fueren. Ach geet se mech do rampelen. Mee jo fir 1985 e Renn éischt Rennspill ze hunn, ech denken awer why not? Mir gefält et perséinlech och wann ech elo net duerchfreake wäert. Et ass fir ab und zu gemütlech e puer Ronnen ze dréinen. Et ass natierlech och Ah, wat hu mer do gezwafft? Dat ass monoton, wa mer éierlech sinn, well dofir ass ëmmer just riicht aus, komm nach e bëssen alt. Ach, looss mech fueren, merci. Ähm, dat ass, wéi gesot, ëmmer just riicht aus, et huet net vill Kéieren, et sinn halt just déi Hiwwelen, déi Hügeln auf Deutsch, Bierger. An och dann Schlammdénger. Also et gëtt gëtt schonn am Buch eng ganz Oplëschtung. Da ginn et meng ech maximal och nëmmen 20 verschiddener, déi s de am Design Mode kanns ausnotzen. Ja, wa mer hei mol kéinte fueren. Sou. Ech mengen, hei gi mer net Éischten, well mer e bëssen do. Sou, merci. Ach, ja, dat ass jo op der Autobunn mat 4 Spueren. Ja, da wësst der Bescheed, Kanner. Sou. Ach, dir Cheateren. Mengs, kéint net wouer sinn. Ja, do hanne war d'Finish an ech si lo ganz leschten, oder wéi, ne? Ja, 1,33, dat geet definitiv net duer. Fënneften, ne? Ja, da gesi mer dat och eng Kéier. Biggest Fail. Jo, Game Over, ne? Zweck, kann ech elo de 4 maachen? Dat do war den 3, jo, dee kann ech maachen. Also, gesi mer se awer eng Kéier all, ne? Wisou net? Den eenten mam Time Trial gemaach, 2, 3, 4, 5 mat am Déngens, sou stark gi mer nach ëmmer net, ne? Dat, dat ass jo am Mario Kart, mir ginn zwar Zweeten an engem Turnéier, dat keng Bedeitung hat. Ja. D'Spill ass awer net sou easy wéi ech d'Ufank gesot hunn. Sou, dat ass, do war clever gemaach. Sou, hei däerfe mer net erafueren. Dat do sinn och elo, wéi beim Hürdenlauf, alt Potte wou s de net solls draknoppen, géif ech mol behaapten, ne? Sou, mir sprangen hei a mir sprangen do och nach eng Kéier an da wär et bal richteg gaang a mir gi erëm op d'Schnëss. Wat léiere mer doraus? Den Bendiqué wäert kee Motorradsführerschäin maachen, ne? Nodeems der dat do scho erëm gekuckt hutt. Bon, vläit awer dach, mee et ass riskant, behaapte mer mol einfach esou. Voilà. Sou, dat do ass zimlech gutt. Jo, hei gi mer dann eng Ronn an der Pampa fueren. Dat do ass net gutt gewiescht. Ach du Heini, giss de, wëlls de keen Kaaskatz ginn, ne? Wéi hätt ech da solle fueren? Sou, déi hu mer bal de Kapp ofgeméint. Dat do wësse mer, wéi d'lescht Kéier gaangen ass. Ech misst et hikréien, nach all Positioun eng Kéier ze maachen, mee wéi soll's. Dat do war gutt, dat do war sech behaapt, sech duerchgekämpft hei. Motocross-Saachen hei a Lëtzebuerg ass och bëssen um Ofkrazen, mengen ech, hunn ech d'Gefill, wann ech dat richteg eng Kéier verstan hunn. Ah mäi Gott. Jo, mä wann Der et hei gesitt, wann et schonn op der Kontroll, op der Konsol net geet, da braucht Der Iech net ze wonneren. Ah Gott, komplett Bunz geschloen, op gutt Lëtzebuergesch gesot. Mä jo, dat ass Excitebike, wéi gesot, et kritt och just ee Part, wëll, oh, dat do war epesch. Ah ja, synchron, lol, dat ass Synchronschwammen, hätt ech bal gesot. Synchron failen, voilà. Jo, mä do, d'Spill huet awer wierklech a sech, ne. Geet zwar iergendwann eng Kéier wierklech op d'Schlappen, déi ganz Zäit op d'Schnëss ze goen. Hei ass bëssen, ah, wat maan ech dann do? Ech, Dir hutt geléiert, kee Motorradsführerschäin fir mech, oder Quadführerschäin, whatever. Sëtzt sech an den Auto ass ee froueg mengen. Gett mir eng schlecht Positioun déi Platz 5, mir wäerten et elo gläich gesinn. 2,06 an 1,20 soll déi bescht sinn. 27 sinn eieieieieieieiei. Jo, dat sinn da Lëtzebuerg Verhältnesser ne. Mir ginn dann, hat mer elo d'Véier ne? Dat war d'Véier, dach. Mer gi elo nach déi 5 eng Kéier kucken. Wéi déi ausgesäit. An da si mer scho bal duerch. Nun wäerten mer 10 Minutten dat hänke gewiescht. Wéi gesot, eng kleng letzt Chance. Do start ee mol éischtens schlecht. Sou, deen do huet scho vergréiert. Mee hal op zickzack ze fueren, gell. Also elo hunn ech verstan, et et ass einfach, se gesinn all nämmlecht aus, mee du kriss eng Zäit virgeschlo, looss mech a Rou, du kriss eng Zäit virgeschlo an muss kucken déi ze schloen, méi ass et net. Duerfir ëmmer déi ganz Zäit déi Emulatioun, wäerten wahrscheinlech 100 Stéck sinn. Déi matfueren, mee bon. Sou, hei dann erop. Mir gefält d'Spill, ech weess net wéi et iech do geet, dir kënnt mer do Kommentarer wéi gesot schreiwen. Mir ginn nach eng Kéier kuerz an den Design Mode elo kucken, do kann ee vläicht eng Kéier weisen wat een alles maache kann. Oder mir gesinn dat ech do net eens ginn, wéi hei grad. Mir hunn also geléiert, Excitebike zum Ofschloss vum Joer op Silvester éischtens mol net drink, don't drive and drink at the same time. Dat ass ganz wichteg, och wann ech dat hei e bësse grad elo sou maache wéi wann. Mir fueren hei mol erëm laanscht, mir huelen eis Positiounen zréck. Doing, doing, doing. Doing, doing, duk, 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 duk. Mengs de wäers du feinen op den de Steng giss de fueren, um Paweesteng oder soss iergendwou am Land, am Grond an der Stad ne, sou sou fueren ech Moment hei sou, oh Gott. Also gutt dat deen keng Verletzungen do mat sech dréit, géif ech mol einfach behaapten ne. Eieieiei. Lo ginn ech erëm iwwerholl, meng ganz. Eng ganz Kënscht, déi ech lo gewisen hat, si erëm fir d'Kaz gewiescht. Sou, kréie mer do nach eriwwer gezunn? Yes, mir kréien et. Mir kréien eis souguer nach behaapt. Oh, dat do war gutt. Dap, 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 dat do war erëm net gutt. Bei deenen handelt mer mech net besser, mee jo. Ech mengen, et geet souguer Multiplayer, wann ech mech net ieren. Muss ech awer eng Kéier noliesen. Ach, jo. Mee dat do wär och fir en Challenge-Déngen, esou Speed, wéi sees de, dach. Turnéierméisseg klar géigend eng Zäit hei an deem Spill. Sou net finish. Mir sinn bei 1,57 bliwwen. Mir ginn also nach kuerz eng Kéier den den war 25. Eis e bësse gesteigert. Game over, jep, well mer net virkommen. Mir haten also eng kleng Träppchepositioun. Hoppla, dat do war net gutt. Mir resetten also erëm eng Kéier. Mir ginn eng Kéier den Design Mode kucken, dee gëtt et och hei. Play Mode A, Play Mode B, Play Mode A. Ah, okay. Ech mengen, ech hunn et vergackt. Bon, wa mer dat net hikréien, da wësst der, et gëtt och en Design Mode, sou like Trackmania. Ech mengen, ech hätt missen an der Këscht ënne bleiwen, ne? Designs. Design, voilà. What? Okay. Ok. Mir léieren also haut d'Alphabet. Wat zum Däiwel ass dat do? Hm. Interessanten Design-Mode. Ech menge wann een net weess wéi et geet, da soll mer et erklären. Et steet och am Buch zwee, dräi Sätz dozou, do gi se mol all opgelëscht. Dat sinn d'Buschtawe sinn ebe fir. Wieso kann ech déi dann net asetzen? Ah, okay, sou geet et. Okay. Voilà, do gesitt der dann... Oh Gott. Mir fänke léiwer mol eng Kéier vir un. Lo huet en Tick krut, also let's show blind, ne? Dat ass den A. Waart, mir fuere e bësse virun, sou. Dat ass d'Positioun vum, mir mussen B drécken, sou, elo hu mer den A, de B, den C, den Hiwwel gëtt ëmmer méi grouss, den D ass erëm méi schmuel ginn, den E, en ass méi steil, den F, de G, H, I, da jee I, merci I, J, da geet en déi aner Säit, zack, zack. Op dem Iwwersprong, voilà, dat sinn déi doten dann. Grasfelder, da kréie mer och eng Kéier déi aner Säit, wëll et sou schéin ass. An eng Kéier sou e ganz Stéck, e groussen Ultrahiwwel. Clear misst CL wahrscheinlech sinn, End, wa mer kee Bock méi hunn. An Läppe kann ech och nach emänneren. Dat dat Maximum wäert mengen ech 9 sinn, wann ech et weess, ne? Voilà, 9. An dat war et dann och fir haut. E gudde Rutsch an et neit Joer, dann bis deemnächst. Allez, ciao, ciao.